Shvngbe svng pà mvrá dèshá ngà rá Mati kàru 5 tut 5 ciq rølv́m waí. Nøt køn rìí shøtshú lú nòe, pàwá wani rvgaq nø angmaq vpvt longe. Yayv́ngø nøt køn rìí wae. Mìnkà taq nø núnyvt dèngmuiq dodø wae. Rvgaq nø angmaq vpvt longe wae. O, nøt køn we wa we nø vsvng í kadø v̄l laq nò nìgø náshìdv̀ng, màdu dø v̄l laq nò nìgø náshìdv̀ng, vdu dø v̄l laq nò nìgø náshìdv̀ng wa we vsvng kaq nø màa lò. Iwe vdèí vdu dø èwàò yv́ngø vsvng í na ra we, vsvng í zirke ra we, Gvray nøt dø ècúnshì yv́ngø vsvng í yv́ng mvtv̀m we, vsvng neza we, yadø írì taq cipshì nø, nøt shvyv̄ngshì nø cúnshìrì svng nøt kønrì a lò we íe. Íe, rvgaq mvdv̀m taq nø nøngmaqò ngv̀nshà gvzà luqe. Tiqni tiqni nøngmaq kaq svng vréshìlv́m, nøngmaq kaq svng catlv́m, nøngmaq kaq svng mvyv̀mkelv́m warì nø wedø tiqni nø tiqni luq we íe. Nøngmaq kaq svng wa we nø døngman lùng svng shøn mvyǿ we íe. Døngman lùng kaq vtùò we nø zàng vrv̀m íe. Dvrá rúng rvgaq vyà ngò nìgø døngman lùng nø màvlá mì gv̀msùng í wa pèshín bǿà. Yvgweq rúng rvgaq èyà ngò nìgø, kayv́ng èyà ngò nìgø døng lùng nø vmv̀ng we íe. Wedø í we taq døngman vsvng rì nø tǿnshì rà we. O, vsvng kaq mvhø̀ mvhut wa nø tvlē teqshì we mví dø nøt køn wáshì nø cipshì rà we svng èshø̀ nò nìnø pvla màbá dø cúnshì rà lòng svng a lò we íe. Inìgø vdè nø cipshì nø nøt køne wa nìgø vdèí wàlv́m tiq lòng v̄le. Vdè nø Gvray lap kaq poshì nø Gvray nvng dvmv́n rà we íe. Gvray kèní tø̀nshì nøt zílv́m, Gvray kèní nøt shøp dvdí nøt zílv́m. Yayv́ngø núnyvt dèngmuiq chín wa we nø tvné nøt køn nø nøt shøp dvdí nøt welòng svng a lò we í vdue. O, wervt nø wedø nøt shøp dvdí nøt v̀llv́m Gvray kèní dv̀n dvzǿngshì ràe. Gvray kèní vpiq kàn yaqme. Í, pèyá íe, núnyvt dèngmuiq chíng gù mímí íe, vté màpiq yaqme wa lòng í vdè kaq dvzǿngshì rà we íe. Wedø í kvt rò wa ngv̀nshà luq we rvgaq yalòng mvdv̀m taq nø nøngmaqí cúnshì shvla, vl shvla, lè shvla, jór shvla we íe. Vrá nø rvgaq nø angmaq dvpvt í yàòe wae. Rvgaq wa lòng bìdò gù vmùì kàn yaq mì wae. Tvné rvgaq wa we nø yamùgv̀n rvgaq svng a lò we í ma mvshá. Mungdv̀n øplv́m, rvgaq øplv́m wa rì nø vdè shùng dø cúnshì nø mvyv̄m mvyǿ gǿ svng mvyv̄m, vdip mvyǿ gǿ svng vdip, wur zúshì mvyǿ gǿ svng zúshì, kà vdè shøn mvyǿ dø shø̀n we vsvng í nø rvgaq kaq nø øp màshvla we íe. Cipshì nø dvzømshú wáshì gǿ, nøt køn gǿí wa mùngzø̀l dø nø øp lú nò we íe. Wervt nø rvgaq kaq svng øplv́m vmíng vkang nø Gvrayí zí daqòe wa nø shø̀ nò we í vdùe. We mvdv̀m taq rvgaq wa lòng nø Gvrayò mungdv̀n svng la a lò we ínìgø, Gvray mungdv̀n taq nø nøt zaq we vsvng nø nèyà màvl làò, shvrà màvl làò, shǿm we vsvng, dvrøq we vsvng nø mungdv̀n gvyaq nòe, rvgaq gvyaq nòe, wervt angmaq dvpvt rvgaq màvl. Nøt køn gǿ, cipshì gǿ, nøt shøp dvdí vl gǿí wa rvgaq kaq nø øp lú ngòe, mungdàn vdùng taq nø gúng lún lú ngòe wa we í vdùe. Wervtnø nøt dèkønshì lòng, ètønshì lòng nø tiqkvtkvt nø gvzá mvjùrlv́m dø, gvzá tø̄n mvdv́ngshìlv́m dø, shv̀mnarílv́m dø nø vhǿmshì vdùe. Inìgø vdè yayv́ng ètø̄nshì weí mèpvng mvzv́n ìshøt ìgv̀n lúnv́mlv́m í lòng svng nøngmaqí nø dvdvm rà we íe. Vsvng tiq gǿgǿí nøngmaq kaq yv́ng mvtv̀m dø wa ra nìnø nøngmaq nøt mvcø̀n vdùng taq køn nøt v̄le ma, tø̄nshì nøt v̄le ma wa nø Gvrayí nàlø nì we tiqpv̀n íe. Gvrayí zitcéì we, èjip mì we tiqpv̀n íe. Wervtnø vdè taq vtøp vnalv́m vl daqke. O, yakvt gø Gvrayí ngà svng røt bóy tiqlùng mø̀í nìnø ngà kaq svng dèchø̀ng we bv̀nlì tiqlùng wa daqà. Gvrayé oqà í lé wa nø Gvray lap kaq poshì nø lè nø cúnshì ràe. Gvray lap kaq, Gvrayí wàò we bv̀nlì kaq dǿmshá weí Gvray ang nøt í dø cúnshì we taqkèní tø̄nshì jór ràe. Wekvt nø lv̀ngdø̀m taq nø mungdàn vpvtlv́m, rvgaq vpvtlv́m nø tø̄nshìrì dvpvt íe. Tø̄nshì we yalòng í wa rvgaq nø lúnshì we, tø̄nshì we yalòng í wa mungdàn nø lúnshì we kaq svng Gvrayí shvngøt nì we íe. Dvgá dø èshùng nø ètølshì weí, mèhaq weí, èmap weí nø mungdàn lún mvlúnshì. O, Yaku kàru 4 tut 2 ciq taq, namaq èmapnøng rvt mènàdánøng, vsvng èshvtnøng nø èshǿmnøng rvt mèlúnnøng, wervt nàshvtnøng nø mvzàn èwànønge, Gvray kaq namaq mèrøtshìnøng rvt mènàdánøng we íe wae. Yayv́ngø vsha nìnø mvzàn waì nø maq mì we ínìgø mvlúnshì. Gvray kaq røtshì nø, Gvray kaq poshì nø, Gvray kaq nímshì gǿí wawa rvgaq nø vdè vshùng lùng nø lúnshì we íe wa nø yayv́ng gø shèngøt nìe. Dawi angcè pèí gø Abashalongí gø mungdàn lúnlv́m rvtnø Dawi kaq svng kwa nò nø yí rò nø wedø mungdàn tøl yà ngà. Inìgø Dawi nø tø̄nshì vtshì nø Gvray kaq wa røtshì weí Dawiò mungdàn nø todø angcè pè kèní Dawi kaq svng vtv́ng yà ngì. Wedø tiqchá tø̄nshì gǿí rvgaq lúnlv́m íe wa we tø̄nshì gǿò ìshøt ìgv̀n nøngmaq kaq svng shèngøt nì we íe. Gǿ vrv̀m tø̄nshàì nø ìshøt ìgv̀n lún vpǿ we Gvray angcè laq í lú ngì shvngbe svng pàmvrà.